Kardom pini ada ba birta than bang nili merina hansepi non arju ikha birta angton pen. Ingnam a ingnar patumi Kheroni Police Station kaparlot deramuk pen Kheroni adak kacheleng atowar along munit apan keteng khengdun. Aring ahu keso nang abang pu amen laki huken ingti lapen deramuk asor pusi pang thekpon. Huken ingti lamki ke povek abang pu kache thanpon atengki alang li puja ke lang dunji pusi hempen wang bom ahut deramuk pen Kheroni adak angbong silabang so alamki popon pu than nang pachini dun lapen alang li phan ingnam raikom asai khi mate te bok terai ke do atumsi hospital an ke wan puta puthot nang than dun. Mitung coba bang bomahut, mitung ke bang kodo, amar neng apita prandu, amar methaning jon dukko, nang gitu methan bang rekang bang methan dun ke, amar methan apran methan dun ke, amar unda ke bang itu kan tidak, amar dan ni ke long pen tong pon ke dun. Yang mana kau? Joken ingti. Ngarong ha? Deramatkan. Irong. Hawar ke hat sang timili aklam along ingdeng ingkora nerkep zonel Karbi Youth Festival mate Hawar Karbi risonim sorong aji padopon patumi labang sorong aji ada porphai troksira achiti malompen sang timili Hawar KCS amaipu ruhun terang ahin pen lama ingthur ponsi kacepate amai ingpupon Pini Hawar ke hat sang timili Karbi jutang asong asahem acetaya long sang timili KCS zone ahin pen cepatir pi ponsi ingdeng ingkoira nerkep risonim sorong aje pamanpon ada porphai troksira achiti malompen pangcheng ponsi KCS amaipu ruhin terang ahin pen lama ingthur pon aduntu maipu abarim pen tirim chikimo asai dengpon aluhi sarpo aman pen chetong dun EM Khonsing Rongpi VDC Chairman Dhorom Kro Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghi lapen KCS tiri pi aro klembang phuatumta chetong dun si alir alon pidun kichopha pon lun se pi akansa inghi pi lapen sarthe rong pi ahin pen lunkan amalin along jumisen alun ke chetong dun arat atum aphan parjute kangsi aning rungpon Karli tang borsing ingti chikimo amen pen Balipathar Sports Association atum chepatir pi pon pen ingdeng trok interclub football league 2020 kapathu pangcheng pon cleared up FC aterang atum rongkhelan FC aterang atum aphan goal phopen parempon kapathu ke menai mate best player anong ekelong amen lake sar im teron Balipathar pathu aklamalong Balipathar Sports Association pen chepatir pi ponsi patumi porphai hinira achiti malompen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh ingti arideng pen ingdeng trok Karlitang borsing ingti amen pen interclub football league pangcheng pon labangso football league pangcheng pon pe ako Karlitang borsing ingti aphan chekimo asai pedopon patumi labangso football league ke pangcheng pon amayalong chetong dun VDC chairman Risso Singnar UPLA Home Secretary Binod Tokbi abarim VDC chairman Silarson Rongpi lapen Kasa klembang phupen chenglok kethe keding atum chetong dun si alir alon pidun Pupu Football Club ateran atum chepate ponsi cleared up FC atum rongkhelan FC aphan 5-1 goal PC chepahai pon adun to best player anong e CM teron aphan Hunaram Singnar Ratsai klembang phu arideng pen nong e pajir pon Dipu rong pirbi along Karbi Kurusar Chingrum amai mate thi hekpen KKCA tiripe ahamtun pi ingpu pon labangso ahamtun pi along Kartli kaphejo aron atang lun temo saphong poromputhi lapen kapherem hai hui mate Karbi aron abarim atum kupisi kinangjima laso ateng kiklem kedam ponchi aputhak chethanchi mumpon popusi kongchun bangpen than pachini Patumi labangso Karbi Kurusar Chingrum amai asahem ingpupon KKCA bidisar jetkar rongpi ahin pen labangso ahem tun pi along
karkli kaphe jo aron atang lun temo saphong porom puthi lapen kapherem hei hui mate do an se amen chithan chimum ta padopon po lapen sonsuri akeso tami kilang ponji aphanta chisik pon loputa patumi KKCA kongchun bang ahin pen than nang pachini dun lapente anso se ke claim kidam our side ke pami pon thuji aphan puthot CEM lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC atum aphan hemtun ihum prabjin pen ki kim kerang ponji aphan ke rap chohang pon komani jongsi Charlie mati chini kangtung atum do pulote 6003046761 labangso afun a number along humri me puthot Rita phanse KKCA asahem chun bang than nang pachini dun Pinia berta ke lapo ansi kang ton iglo arni kemi kardom